Sebuah kapal cepat yang membawa 23 penumpang mengalami mati mesin saat melakukan pelayaran dari Pelabuhan Jailolo di Kabupaten Halmahera Barat, tujuan kota Ternate, Maluku Utara, Selasa 10 September. Puluhan penumpang tersebut berhasil dievakuasi dalam kondisi selamat setelah ada kapal cepat lain yang melewati lokasi perairan tersebut. Siapa itu pembacaran? Marwan di dalam biar Marwan. Kasih, tenang Ibu, tenang. Mari Ibu, mari. Tenang Ibu, tenang, jangan panik. Ini Ibu tas. Ibu tas. Tenang. Mari Mam, awas. Mau di barang ketinggal. Naik dulu.